Bye-bye na kay mama. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na kay mama. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Tama po ba? Bye-bye na kay mama. Bye-bye. Olomol. Na, bye-bye na kay mama. Ang kamot na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na kamot ni. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Blue label. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Wagyu. Wagyu ang pulutan, tapos salmon sashimi. Wow. Pwede yun. Okay na ba isa? Bawing-bawi ka na doon. Para talaga sigurado pa. Sama mo ng iPhone X. Wala mong